Hi guys, welcome to Engliana channel. 오늘은 만일 내가 인생을 다시 산다면 이라는 책에 읽으면서 너무 좋고 공감 갔던 몇 구절을 영어로 번역해봤어요. 첫 번째로 뜻을 모르시더라도 영어로 한번 들어보시면서 어떤 내용일지 생각해보시고 그 다음 한국어 버전으로 들으시면 아, 이게 이런 내용이었구나, 이 단어가 이런 뜻이었구나 하실 거예요. 그리고 나서 다시 영어로 들으시면서 한 번 더 중요한 단어를 눈으로 보시면서 외워주시면 단어장에서 랜덤으로 아무 단어나 외우는 것보다 이렇게 스토리와 함께 외우면 기억에 훨씬 오래 남는답니다. 자, 그럼 책의 좋은 구절을 귀로 들으면서 영어 공부도 한 번에 같이 해볼게요. The things that I regret the most in my life. Raising kids and working felt like chores I had to do, not choices I wanted to make. Every morning, I struggled to find the energy to get through the day and lost my laughter. My biggest regret is that I didn't enjoy life back then. Instead of savoring the joy of raising a child, finding satisfaction in my work, I spent too much time trying to keep up with others. If someone asked why I let go of my happiness, I wouldn't have an answer. All I had left from those days was guilt, a sense of victimhood, and anger. Did I really not have time to watch those movies, to listen to the music I enjoy, or to just hang out with friends? Enjoying life means doing what you want to do, not just what you have to do. Life is too short to be trapped in a never-ending cycle of duties and responsibilities. I was the one who stood in the way of living a happier life. I couldn't appreciate the good things that came my way because I was too focused on the past and missed opportunities. I could have been happier, but my insatiable desires and lack of contentment were hindering me. We weren't born to have happiness handed to us, but we all want to be happy as we live in this world. I couldn't be happy because I was afraid of not being perfect enough to be loved, even though nobody is perfect. Getting more of what we want doesn't always lead to happiness. When we achieve our goals, we often set our sights on even bigger ones. Happiness often comes from simplifying life, letting go of desires for things we don't have, lowering our expectations, and rejecting the idea that the world and ourselves must meet certain standards. It's about letting go of what we've left behind, embracing new experiences, showing love and appreciation to one another, and finding joy in life's little moments. This is how we can quickly take charge of our own happiness in life. 지금껏 살면서 가장 후회하는 일, 아이를 키우는 것도 일을 하는 것도 모두 다 숙제처럼 하기 싫지만 해야만 하는 일들이 되었다. 아침에 일어나면 오늘 하루를 또 어떻게 버텨야 하나 한숨이 나오면서 어느 순간 나는 웃음을 잃어버렸다. 내가 지금껏 살면서 가장 후회하는 것은 바로 그때 삶을 즐기지 못했다는 것이다. 아이를 키우는 기쁨을 즐기기는커녕 아이에게 부족한 부모가 될까봐 스스로를 닥달하면서 자랐고 일의 기쁨과 행복을 느끼기보다 행여 남들보다 뒤처질세라 쫓기듯이 일을 했다. 더 기가 막힌 것은 누군가 나에게 삶의 즐거움을 포기한 대가로 얻은 것이 무엇이냐고 물으면 할 말이 없다는 것이다. 그 시절 나에게 남았던 건 죄책감과 피해의식, 분노뿐이었다. 보고 싶은 영화를 보고 듣고 싶은 음악을 듣고 친구들을 만날 시간이 정말 없었을까? 삶을 즐기는 것은 뭐뭐를 해야 한다는 말을 줄이고 뭐뭐를 하고 싶다는 말을 늘려나가는 것이 그 시작이다. 의무감과 책임감만으로 살아가기엔 인생이 너무 아깝지 않은가? 훨씬 더 행복해질 수 있는 나를 가로막은 것은 바로 나였다. 지나간 세월을 잃어버린 것을 슬퍼하느라 나에게 다가오는 소중한 것들에 감사할 줄 몰랐다. 훨씬 더 행복할 수 있었는데 만족을 모르는 내 욕심이 그것을 가로막고 있었다. 우리는 행복해지기 위해서 이 세상에 태어나지는 않았다. 그러나 이 세상을 살아가면서 우리는 행복해지길 원한다. 사람은 완벽할 수 없는 존재인데도 완벽해야만 사랑받고 인정받을 수 있다는 나의 불안이 항상 나를 따라다니며 행복을 놓치게 만들었다. 무엇인가를 더 원하고 그것을 손에 넣는다고 해서 항상 행복해지는 건 아니다. 원하는 것을 손에 넣는 순간
바로 우리는 더 큰 것을 원하게 된다. 행복은 오히려 덜어냄으로써 찾아온다. 가지지 못한 것들에 대한 욕심을 덜어내는 것, 나에 대한 지나친 기대를 포기하는 것, 세상은 이래야 하고 나는 이래야 된다는 규정에서 벗어나는 것, 지나가버린 것들을 떠나보내고 새로운 것들을 맞이하는 법, 서로 사랑하며 감사하는 법, 그리고 인생의 작은 행복을 느끼고 즐기는 법. 그것이 내가 인생의 주인이 되어 행복을 찾을 수 있는 지름길이다. The things that I regret the most in my life. Raising kids and working felt like chores I had to do, not choices I wanted to make. Every morning, I struggled to find the energy to get through the day and lost my laughter. My biggest regret is that I didn't enjoy life back then. Instead of savoring the joy of raising a child, finding satisfaction in my work, I spent too much time trying to keep up with others. If someone asked why I let go of my happiness, I wouldn't have an answer. All I had left from those days was guilt, a sense of victimhood, and anger. Did I really not have time to watch those movies, to listen to the music I enjoy, or to just hang out with friends? Enjoying life means doing what you want to do, not just what you have to do. Life is too short to be trapped in a never-ending cycle of duties and responsibilities. I was the one who stood in the way of living a happier life. I couldn't appreciate the good things that came my way because I was too focused on the past and missed opportunities. I could have been happier, but my insatiable desires and lack of contentment were hindering me. We weren't born to have happiness handed to us, but we all want to be happy as we live in this world. I couldn't be happy because I was afraid of not being perfect enough to be loved, even though nobody is perfect. Getting more of what we want doesn't always lead to happiness. When we achieve our goals, we often set our sights on even bigger ones. Happiness often comes from simplifying life, letting go of desires for things we don't have, lowering our expectations, and rejecting the idea that the world and ourselves must meet certain standards. It's about letting go of what we've left behind, embracing new experiences, showing love and appreciation to one another, and finding joy in life's little moments. This is how we can quickly take charge of our own happiness in life.